Interview mukato angec in iwaco ni diro rwot kitye ka yubbe iye i Ajali. Iromo titowa kong wangeyo rwot enoni kong? Ok, apwoyo Brian un ki lawoti. Rwotwa me Ajali watye ayubbe me wirone, rwot enoni nyinge kilwongo ni Ben Ocan, Benson. En obedo wod pa dano ma kilwongo ni Odwar Cantonino ma ngene ki nying ni Owet. Odwar Cantonino obedo wod pa dano ma kilwongo ni Ciro Winy. Ciro Winy obedo wod pa dano ma kilwongo ni Okello Owapa Oroko. Owap pa roko obedo wod pa dano ma kilwongo ni Owiny Lugol Bong. Dong Ciro obedo rwot ma oleyo ki bot wonne Roko. Roko kono oleyo rwotte ki bot latin ominne ma kilwongo ni Langom. Pien ominne ma kilwongo ni Ongiya Alonga aye onongo tye rwot. Ka ongiya alonga kare moc oryedo iye, ci langom ma woto ongiya alonga ogamo ker ki bot wonne, ci oroko owaco ki langom ni, Kon kare moca ki piny marac biweko bul pa ker rwenyo oko, wek ogamo bul oduggu. ci ocako tic macalo rwot. Nyuto i kare moja nongo omayo bulo. Nongo kare moja pe omayo bul. Rwot madit ma gwoko bul macalo ongiya alunga, mumin oroko madit. Kwone orwenyo pien kare moja oryedo i en no. Oneko. Pi lajul, ee, oneko en oryedo iye. Lajul lengo. Lajul aye obedo calo iwacci Ka piny gwok onyo rac ci kiwaco wunong gin mo ni wukel wek kingo kingol. Mono me kwergi. Ee me kwer ya. Ci oweko kare mogo oneko ngiya alonga, ngiya alonga onongo tye ki lutine langom kacel ki atido medo ki oyeng. Ci langom onongo dit botgi, langom ogamo ker pa wonne ocako tic kwede. Ci langom onongo bedo wa malo kulaka bur, oweko kunnu wun wungeyo kare ca kite kare moja onongo yelo dano tung kunnu kwede weko pe diki ma ka icito ki bul kuca kelo ayela kare moja cito ngo. Kwanyo bul oweko langom ngo? Oye oweko bul odong dong bot anga? Bot oroko. Oroko omedde ki tic mapol otiyo naka kare muroko to onongo oroko oweko ticce bot latinne ma kilwongo ni Ciro. Ciro onywalo lutino mene? Ciro onywalo latin ma kilwongo ni Odwar Cantonino ki dakone me abila ma kilwongo ni Ci Abila, dakone madit. Latin eni ni Ongiya Louis obedo latin pa dako alaka ma dako enoni en olako ki i gang pa dano ma kilwongo ni Otwegi ci omin Tomac owota. En olako ci omin Tomac owota i gang jo ngwiny dero ma ka ineno tin wanongo rwot moni eni-ni me ajali moni kilwongo ni Tito Bonyo en a ki i ngwiny dero pien wonne yam odoko kunnu ni en yam kibino kwede i yic ento meno pe lok ada. I kare ma Ciro olako omego ca, latin namba acel a Ciro onywalo kunnu kilwongo ni Lapura Matilene. Latin namba aryo kilwongo ni Akelo Cofia. Latin namba adek kilwongo ni Ongia Luis. Co latin namba adek aye dok tye ka waco ni kibino kwede i ic. Ci odoko en gang kunnu i ngwiny dero, oweko gang jo wiye aweo. Co Odwar Santonino onywalo lutino awobene aryo, Ocan Ben Benson kacel ki obote Milton ma gitye wa i caa-ni. Ongiya Louis obedo rwot nining kare mukato angec? Ongiya Louis macalo latin pa dako matidi ma kilako-ni. En i kare ma wonne Ciro oto, onongo en tye paco, ci okwanyo jami tic pa wonne Ciro ki i ot obedo ka gwoko. Ominne odwar odwogo i pyeraboro wiye abongwen. Lwak obedo piny pi neno ni latin ongiya odwok ngo jami bot ominne ma cik ye ni kiwir pien latin pa dako madit ci ye obedo tye ni bidwoko ci dong galagala obedo tye mwony oneko odwar ento onongo tyen pa odwar odong lwak omedde ki waco ki ogiya ni medde ki gwoko jami ni Ki tino pa omeru ma en aye nongo Ben, lwak nongo oketo Ben con ki i cwinygi. I mwaka alip aryo ki abongwen, lwak omedo lokgi-ni bot Luis. Luis orwenyo ki i kacokke pa lwak dong, pe ok dong i kacokke kaka. Naka mwaka alip aryo ki apar wanongo waraga ni en dong edoko tugi. Ci ker pe kidok kwede, kiwacce kudubbi kerwa. En pe obedo rwot ma kiwiro en Luis, pien lworo moo, pien moo wir pe kiketo i kom dano ata. En gire yes remo ka rwot-ti ma Rwot onywalo i kor dako alaka, ento cik me kerwa pe ye ni kiwir latin pa dako matidi nyo dako alaka. Cik me kerwa waco kiwiro latin ki i ot pa daker, dako madit. Awinyo dano waco, O kono, jo ka Rwot tye ka waco ni giketo ben kiweko latin a Rwot ma Rwot aye onywalo, kono ngo? Nga mono muwaco ni kitimo kit-tu? Ka dong tin waniang ni en latin a dako alaka. Ka wun wupyem lok ka wun ma kono wuwinyo wi yamo, cit i gang pa owota Tomacigi, dako eni ma ilako-ni nyinge Abwola. Wubiwinyo dano mo ma nyinge kilwongo ni Abjojo Apala. Apala eni ni lakwar abwola ma odong i kaka ngwiny dero. Ka dong mito niang mapol, pe aromo yango ngec-ci weng wa i yibe ki kany pe nen maber. Ci abiyengowu lacen. Co, latin-ni ma tin wawiro-ni, latin pa Rwot kikome, lakwar Rwot kikome, ma bare aye nongo opwoyo ki wir en Rwot ki i nge to pa Ciro. Ci dong en bene kwone orwenyo, wek ongiya ogwok i en jami ker, ongiya pe kiwiro. The late Rwot macon ongiya pe kiwiro, ogwoko jami ker. I kare ma gedo tye me gedo ot, ot gamente okelo ni egedi. Rwodi weng ogedo i te abilagi ku, ento Rwot ongiya pe ogedo i te abila ki tyen lok mene? Wek en di dong benefit me ot kit a dong gudoko bot wonne-ni. Kun nongo loko bene ki ben latin duggo gang, latin duggo gang wek in di ngo? Ile jami-ni. Man tin dong ongiya oto. Dano mogo neno calo wai kitye ka nyero to pa wongi. Mogo neno calo wai jo ajali wigi tye ka balle. Wiwa pe oballe. Wan odeg Rwot acoka. Wan odeg Rwot ma pe kiwiro. Wamito Rwot ma iwiro. Dong latinwa bene Ocan Benson wabiketo moo i kome ma dano weng neno, dano weng moko caden. So man aye gin ma obotimme i kom kite ma Ben Kibiwiro kwede ki enoni aye kit ma ben camo kwede Rwot, pien en obedo latin pa dako madit daker. Apwoyo. Ber, apwoyo matek.